Köşe bucak sağlıktan herkese merhaba. Size hayatı zehreden şu horlama yok mu? Masum bir hırıltıdan görkemli bir orkestraya kadar geniş gürültü yelpazesine sahip. Ne sizi ne eşinizi, hatta bazen çevrenizdekileri bile uyutmuyor. Aynı odada uyuyanlar için de müthiş bir işkence. Arada sırada sesiniz soluğunuz kesilir de nefes almakta güçlük çekerseniz yanınızdaki kişinin acaba öldü mü endişesi duyması da işin cabası. Horlamayan insan yoktur. O yüzden ben hayatta horlamam demeyin. Çünkü ufacık bir burun tıkanıklığı, yorgunluk bile yeter bağıra çağıra uyumaya. O zaman bu hafta sağlıklı, sessiz sakin uyumanın yollarını araştıralım. Merhaba, nasılsınız? Teşekkürler, sizleri sormalı. Bizlerdeyiz. Neler yapıyorsunuz? Üniversiteye mi hazırlanıyorsunuz, liseye mi gidiyorsunuz? Sınavına hazırlanıyoruz ya. Hafta sonunda sınav var zaten. Ne yapacaksak. Umutlu değil misiniz kendinizden? Mutluyuz. Hani ekstradan bir ilahi güç falan 2 olursa hafta sonra tekrardan röportaj yapın. Hukuka gireceğim ya. Senin idealin nedir? benim idealim aslında hani spor yöneticiliğiydi. Hani bakacağım. Hani puanım neye yeterse yani kötü yaptığım anlamına gelmiyor bu. Hukuk, kamu yönetimi, başbakan ileride belki. Güzel olur, görmek isteriz seni. İnşallah. O zaman bugünkü konumuza girelim. Eminim siz hiç horlamıyorsunuzdur ama çevrenizde horlayan birileri var mı? Şimdi ben başta söyleyeyim, arkadaşım biraz hafiften yani var. Nerede, ben de nerede yattın da var. Allah Bir gün kalmıştık ama neyse yani gerek yok. Horlayan mesela Var, benim kardeşim çok horluyor. Kardeşinden şikayetçi misin? Yo. Horlasın. Kardeş ya, bize horlasın. kaldırıyordur bunu. Diyordur horlama kardeşim, horluyorsun. Sizin evde var mı peki horlayan? Çok. Babam vardı. O var yani. Annem yani zaten bayanlar genelde fazla yoktur hani. Merhaba, nasılsınız? Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Teşekkür ederiz, bizlerdeyiz. Ne işle meşgulsünüz? Seyyar satıcıyım. Çay satıyoruz, çorba satıyoruz, öyle gidiyor. Çay satışları nasıl peki? Valla iyi şükür diyelim. İyi diyelim, iyi olsun. Peki madem. Genelde kimse kabul etmez horladığını ama siz horluyor musunuz acaba? Ya ben horluyorum da eşimiz, dostumuz benden bayağı şikayetçi. Eyvah eyvah. Vallahi yandık. Zaten bazı zamanlar gidiyorum başka odada tek kalıyorum yani. Tatile gittiğim zaman arabada tek yatıyorum. Yani zor yani, o horlama zor. Çevrenizde horlayan birileri var mı? Vardır belki de. Ne bileyim. Eşiniz horluyor mu mesela? Zaman gelir horlar. Siz horluyor musunuz peki? Uykunun arasında kendimi bilmiyorum. Belki de horluydurum yani. Var hem de Çok yakında mı? çok yakında değil. Eşim horlamıyor da ben sırt üstü yattığımda biraz horlama oluyor. Yani horladığınızı kabul ediyorsunuz. Ben değil, eşim kabul ediyor. Şu anda yok. Ne kadar şanslısınız. Evet, evet öyle. Genelde çevremizde mutlaka horlayan birileri olur çünkü. Eskiden vardı, evet, zor bir durumdu. Var. Kimdir o? Hanım. Aa, hanımınız horluyor. Evet. O da sizden şikayetçi mi böyle? Hayır, ben şikayet etmiyorum da horluyor yani. Niye horluyor ben de bilmiyorum. Çünkü ateşim var, külüm yok, bülbül oldum, dilim yok. Ben bu aşka düşeli ağlamadık günüm yok. Yani ama eşinizi de çok seviyorsunuz galiba. Abi, çılgınlar gibi, deliler gibi seviyor. Horlamam diyen yalan söylüyor. Mutlaka belli bir yaştan sonra insanlar horluyor. Ama bunun derecesi bazen rahatsız edici boyutta, bazen idare eder boyutta. Herkes horlar dediniz. Peki sizin horlamanız ne derecede rahatsız edici mi? Benim horlamalarım genellikle bir yorgunluk üzere. Yani bunu biliyorum kendim. Mesela bir uzun yolculuğa çıktım araç kullandıktan sonra ve yorucu bir işten sonra yastık durumuna da bağlı. Tabii o anda yorgunsunuz, yatacağınız yeri çok seçemiyorsunuz. O anda rastgele bir yerde yat diyorsanız mutlaka bir şekilde horluyorsunuz. Horlayan kişiyi gidip nasıl uyarıyorsunuz? Genelde yastığını çekiyorum. Öyle. Uyandırmadan mı? Elimden geldiği kadar gayret ediyorum. Tabii bazen uyanabiliyor. Peki siz horladığınız zaman gelip sizi nasıl uyarıyorlar? Hanım ekser uyandırıyor, horlama diyor ama bazen de kendim uyanıyorum. Ben de tembihatım da var, uyandırın diyor. Hiç dokunmuyorum, uyuyana dokunulmaz. Rahatsız olan tabii ki horluyorsunuz diye sallıyor, uyanıyorsun o zaman. Horladığımı hissedemiyorum zaten. İsmini söyleyerek uyarıyorum.
Birileri horlasaydı ya yerimden kalkar giderim yahut da ona uyarırım. Başka niye elimde başka hiçbir şey gelmez ki? Basit bir temasla yani yan döndüğüm zaman horlama geçiyor. Peki sizce neden horluyorsunuz? Vallahi şimdi benim duyduğuma göre burnunda et var, benim kendi adıma et var diyorlar, o etten. Horlayan insanlar sizce neden horluyordur? Vallahi herhalde kilo sorunuyla ilgili gırtlaktaki bir olay diye biliyorum ama yani daha çok çok kilolu insanların horladığı yönünde bilgim var. Ama bilemiyorum yani belki başka bir sebebi de olabilir. Ben böyle biliyorum. Sanırım kulak burun boğazla ilgili bir problem bu yani. Sağlığıyla ilgili bir problem yani. Bu keyfe keder bir şey olmasa gerek. Şişmanlıktan bir, ikincisi çok yemekten olabilir. Üçüncüsü mutlaka bir hastalığı vardır. Bir doktora gitmesi gerekir. Yastıktan olabilir. Rahatsızlıktan olabilir. Sağlık gerekçesi olabilir. Bilmiyorum. Tam olarak bilmiyorum. Çözemedik. İnsanlar çalışmaktan horlar. Efendime söyleyeyim. İlaçsız olur ondan horlama yapar. Horlama yüzünden ayrılma noktasına gelen insanlar, hatta ayrılanlar varmış. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Onu ben çok yanlış buluyorum. Onun tedavisi var. Yani doktora gitmek lazım. Doktor niye olmuş? Doktor buna bir çare buluyor. Yani mutlaka var. Çok ayıp bir şey yani. Horlama insan eşi horlaya diye boşamaz insan eşini. Ama tedavisine bakar. Eşten kusurdan dolayı, öyle önemsiz kusurdan dolayı eşinden ayrılan ben insan saymıyorum. Horlama için ayrılanı hiç duymadım. Ama olabilir yani. Bence mümkün. Ya insanlar artık birbirini tahammül edemez noktaya geldi. Hayat kendisinden başka kral tanımaz bir noktada. Olabilir yani bu eleştirmiyorum. Yani çok da şey gelmiyor böyle bana afaki gelmiyor ama çok fazla boyutta ise tedavi yöntemleri varken, başka yöntemler varken boşanma yöntemi bence en ucuz yöntem. Yani ben onu yaşamadığım için bilmiyorum ama mutlaka sonu hüsran olabilir. Ömrümüzden ömür götüren horlama ile ilgili bu sorunun cevabını biliyor musunuz acaba? Eşleri horlayan insanların çalınıyordur sizce? En az çalınıyordur. Kadar olduğunu biliyorum. Olduğunu biliyorum. En son biter. Mesela gider. De olabilir. Ona diyeyim ben de. Çünkü o kadar fazla olmaz imkansız. Hani var. Onu hesaplarsak hani arası diyorum ben. En aşağı şimdi gece sabah kadar olduğuna göre bir gece en aşağı her gece alırsam 3 alıyorum ki 7 alıyorum bir yılda. Evet. 2 diyor. Eşleri horlayan insanların hayatından kaç yıllık uyku çalınıyordur sizce? En az 3 yıl çalınıyordur. 20 yıl kadar olduğunu biliyorum. 15 ile 20 yıl arası olduğunu biliyorum. En son 3 yıldır biter. Mesela 3 yıl 4 yıl gider. 2 yıl olabilir. Ben 5 derim buna. 3-5 arası diyeyim ben de. Çünkü o kadar fazla olmaz imkansız. Hani bir yılda 365 gün var. Onu hesaplarsak hani 3 ile 5 arası diyorum ben. En aşağı şimdi gece sabah kadar 8 saat olduğuna göre bir gece uykusu en aşağı 2 saatini her gece 2 saatini alırsam 360 günde 700 saatini alıyorum ki 720 saatini alıyorum bir yılda. Evet. Bir ömürde 2 yıllık uykusunu çalıyorsunuzdur. 2 yıllık uykusunu çalıyorum. 2 yıl gidiyor. Biliyorum pek çoğumuz horlamayız ama horlamıyor oluşumuz bu soruların cevabını bilmiyoruz anlamına gelmez. Tenis top horlamayı engeller mi? Onu bana tavsiye ettiler, dediler işte atlete
sırt kısmına bir tenis topu koyduğunuzda top sizi, yani top rahatsız ediyormuş. İşte ters istikamete dönüyormuşsunuz. O zaman horlama geçiyormuş. Hiç zannetmiyorum. Yok. Bir şey diyen yok bana. İşe yaramaz mı? Yok. Sanmıyorum. Yanlış. Öyle şey mi olur? O yarar. Ben hiç denemedim ama denemek isterim yani. Spor yapmak horlamayı engeller mi? Engeller onu. Engeller. Hayır, kilo vermek engeller herhalde. Engeller. Spor yapmak çok iyi bir şeydir. Engelleyebilir. Engeller. Spor engeller. Engelliyor. En çok kimler horluyordur? Bence kilolular. Erkekler. Yaşlılar. Çok kilolar horluyordur, alkol alanlar horluyordur. Kilo, duyduğumuza göre kilosu olan insanlar, astım olan insanlar, kulak burun boğazda problemi olan insanlar. Yani bunlar genelde bir sağlık problemi. Yani başka bir boyuta sokamazsınız. Benim kanaatim çok obezite olan şişmanlar. Horlamak şişmanlatır mı? Hayır, yok canım. Yani şişman olduğu için horlar. Ama daha da kilo yapacağını zannetmiyorum. Evet. Şişman yapıyor. Sanmıyorum. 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 Hormonal bozukluk yarattığını biliyorum. Yani horlamak şişmanlatıyor. Evet. Horlamak şişmanlatır mı? Herhalde şişmanlatmaz.